Ho seka-seka maemo a ditaba Diepsloot mohaleng mona re buisana le setsebi ditabeng tsa dipolotiki yana ke Ngaka Mathekga. Ngaka Mathekga re a o amohela ditabeng tsa rona tsa Sesotho phirimaneng ena. Ke a leboha mme ke dumedisa babohi ko malapeng. Ngaka ho boetse ho qomme merusu hape Diepsloot ebe re ka re ke eng e sitisang boetapele ba naha ho rarolla mathata a baahi ba sebaka se? Ke bona hore se tselletseng go Diepsloot se re se bonang go Diepsloot ke hona ho bontsha ho hloleha ha boetapele ho leka ho bontsha hore ho bontsha badudi hore le ha ile hore badudi ba lebane le mathata ho tshwantse ho latela melao ya naha. Se re bonang se tswella mo ditlalehong ho tshwana le taba ya hore ba bang ba badudi go Diepsloot ba ile ba batla idea o mongwe o ba belaelang hore ha tse mo Afrika Borwa. Se ke sona sa ho bontsha hore ho batla hore ho be le boetapele go on the ground e leng hona hore badudi ba lemohe hore badudi ha bana bokgoni ba hore ba ka tswella pele go latela hore ho tsamaya jwang ka di-passport jalo ke mosebetsi e leng hore o tshwanetse hore o etswe ke puso. Mara se segolo se botlhokwa haholo ke hore ko setjhabeng mo badudi ba dulang hona ho be le boetapele ho be le baetapele ba le hore ba ikemiseditse hore maemo a isiwe ko tlase. Se botlhokwa ke ho isa maemo ko tlase mo ka ho ya ka seemo se ba se lebeletseng. Dr. ke nnete ke utlwa mona o bua ka taba ya boetapele mona ha re bue ha se bothata ba motho a le mong kapa ba mokgatlo o le mong. Re bua ka mekgatlo ya baahi jwalo ka o so hlalositse dikereke le ya dipolotiki hantlentle ke eng e ka etswang ka kopanelo ho thusa? Sa mathomo ke hore baetapele ba mekgatlo ya dipolotiki mo Afrika Borwa ba tlogele ho bolela ka mogho ntse re utlwa ba bolelang ka hona. Dipolelo tsa bona ha di tselletse kgatlhanong le batho ba tswang ka monta Afrika Borwa mo nakong e re le mo ho yona ha ba tshwanela hore ba tswelle pele ka dipolelo tse ke bonang ba tsweletse ka tsona tsa sepolotiki. Se botlhokwa hape ke hore baetapele mo badudi ba dulang baetapele ba sekereke di-community based organization jwalo re a tseba hore mo setjhaba se dulang ho na le mekga e sebedisanang le setjhaba e leng ka montle ha puso eo ke yona mekga e le horeng e ka sebedisana le puso e sebedisana le setjhaba e leng ho leka ho isa maemo ko tlase horeng maemo a e ko tlase. Se botlhokwa mme hona jwanong ga se horeng o mongwe a blameiwe o latofatse mang le mang ke hore maemo ko Diepsloot a e ko tlase batho ba boledisane batho ba bue mo tafoleng ba leke ho boledisana hore ho ka etsahala ho ka itsiwang ko Diepsloot. Dr. hangata tletlebo e hlahellang ke a hore ha o na le ditlhaselo tsa mofuta ona ho bua ka baahi ba naha e le nngwe. Mohlala hona jwale ho bolaile moahi wa Zimbabwe ke hobaneng hangata ha o ba le maemo a je ho supua baahi ba Zimbabwe na ke bona fela melata e ka hara naha ya Afrika Borwa? Ke nahana hore se tswelletsa ke baetapele ba dipolotiki mme hangata o thola le hore ho na le bosenyi bo etsahetseng le ha ile hore bosenyi bo etsa ke batho bosenyi ke bosenyi motho ha bolaile motho o bolaile ha hona mo ho dumelletseng hore motho a ka bolawa ka motlase a maemo a leng ka hona ha o dumelle hore motho a ka bolawa. So taba ya horeng he motho a bolaile kapa ha bosenyi bo tlholohile o kry le hore baetapele ba dipolotiki ke bona ba leng kopele ba reng bosenyi bo tlhotse ke badudi ba ko kae ba Zimbabwe motho a bolailweng ke modudi wa Zimbabwe le yana ke motho o ile hore o tswa ko familying ha ona motho wa lokelang hore a ka hlokofatswa. Mara dipolelo tsa sepolotiki ke tsona tse leng hore baetapele ba dipolotiki mo Afrika Borwa ba hloleha ka hore bothata bo botselletseng bo tlhotse ke bona mara re bona ba ntse ba botshela parafeno hore bothata bo tswelle pele. Fela ngaka o bua ka bothata ba dipolotiki ka hara naha ha o sheba ka lihlo la hao la ho tseba ditaba tsa dipolotiki ke eng e tshwanetseng ho etswa pakeng tsa mekga ya dipolotiki ka hara naha? Mekga ya dipolotiki tshwanetse e lebe horeng ha ho letho le le ka thusang Afrika Borwa ha mekga ya dipolotiki e ka leka horeng e thothoetse maikutlo a Afrika Borwa ora godimo. Ra tseba hore batho ba na le mathata ba lebane le hona ho tlhokega ha mosebetsi jwalo ke dilo tse le hore batho ba lebane le tsona ha batho ba lebane le mathata a ho tlhokega haholo horeng baetapele ba sepolotiki ba seke ba nka advantage ba seke ba leka horeng le bona ba ise maikutlo a batho go hodimo e leng ho leka ho sola badudi ba ko ntlo horeng mathata
mathata a re lebaneng le ona mo Afrika Borwa a tlhola ke badudi ba ka montle o mong le mongwe a bila mo Afrika o tlo a tseba hantle gore mathata a re lebaneng le ona go tlhokega ha mesebetsi jalo ke mathata a le reng a tswa mo Afrika Borwa a ka ba le goreng a isiwa godimo ke mathata a mangwe mara re ka se sole batho ba kontle goreng ke bona ba leng goreng bothata ba bosenyi jalo ke bona ba lebaneng le bona re tshwanetse rena renke maikarabelo jalo ka setšhaba re bontshe boetapele. Ngaka ke lebohetse nako e re fileng yona re leboha ha le mona o ile o ipha nako ebile re utlwile hore o tseleng o kganne hantle le hosane ke leboha ba mamedi ba Baahi. Thank you Ngaka.